lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ka seiñ HITO Laskeiñ Block Circle da yachem ko wa u Executive Engineer ka PWD Road Shangpung Division, yow kyrpad u pynchna ya u surok poh chnong ka chnong Nongkynrih khnang yow suk kiwa chong chnong khamtam ki khynnah skur heipor slap wa dap um dap kti uni u surok. U Khaijok Niang kam u President deilang wa ki dkhot ka seiñ da kyrpad ki ya u Nujorki Sungoh kam u MLA ka Mowkaiaw Constituency, wow pait u ya uni u surok khnang yow suk kiwa chong chnong. Hei lai pait ka seiñ ya uni u surok da chem ko wa man u wa da sih, u wa man kam u surok khyndaw donhi wei u wa dap um, kamtæ da kyntu ya u MLA deilang u Executive Engineer wow leh ki yeiwa em kam neibynta u suk kiwa chong chnong. Tæ ni ka sngi, ngi na liang yong HITO, ngi wan chem i u engineer yong PWD Shangpung, ban dawa ban pynchna i u surok hapoh ka chnong yong ka Nongkynrih. Kamjooh leh ngi kyrpad ya ki saheb bad ya u MLA yong ka soo Mowkaiaw, u ma Nujorki Sungoh, ban peit i sih bha yong i kam chnong, khnang yow suk ki paidbah, kamjooh ya ki khynnah skur ko dang leit dang wan. Haduh mynta man ko surok nong surok khyndaw, waroh ki dong. Ngi na liang ki HITO ngi kyrpad i chna phi, khnang yow suk ki paidbah, ki nongchong chnong.